Jaising Foundation Trust Kepatir Pipon Summer Football Tournament Angdung Kiti Kepatupon Kepatu Anat Anso Se Kirung Pang Tuipon Jia Phanpu Akemang Pen Jaising Foundation Trust Ahin Pen Kepatir Pipon Along Hills Star Club Atum Cherap Dunsi Summer Football Tournament Pini Angdung Kiti Patupon Tanglo Pini Jang Mi Po Ni Phai Ingkoi Ra Trok Siarni Teke Langjun Malong Ari Jekso Langso LP School Pathua Klamalong Summer Football Tournament Angdung Kiti ke Patupon Bangso Angdung Kiti ke Patupon Amayalong Aluhiaman Pen Jaising Foundation Trust Managing Director Jaising Ronghang Kachetong Dun Along Manteng Aluhiaman Pen Teke Langjun Sports Association Amai Thu Semsing Ingti Dentaghat Sports Association Kongchun Bank Sonjoy Rongphar Brotherhood Football Club Team Manager Eastern United Football Club Team Manager Atum Pen Tanglok Tenang an manpeng ke doa bang ku bang thi an parda ke ong dung football ke pathu ke lang dunatum chetong dun Pini la bangso ang dung kiti ke pathu pon aterang amen lake KSA Pak Longkam Aro Football Club Lapen Jirpo Unity Football Club Den taghat atum ang bong si pathu pon lo ke pathu bo mapora hut ho pen pli gol pen KSA Pak Longkam Aro atum chepahai pon si ke hai anong e chepari deng pon lo Son si best goalkeeper anong A Diliram Terang highest goal scorer anong A Donald Basumatari Lapen player of the tournament anong A ke hai atim ang bongpen sepalong ponlo Bangso ang dungkiti ke patupon amayalong Jaising Foundation Trust ahin pen rong ingkoi ra pho tumapan football lapen volleyball akejoy pen pi pajirpon Son si ke bang jilang apora hutsi tame ke patuan kapaprang dun jiapan aning ke hang A Aklap Atum Angalong Cherap Dun Bomji Putam Managing Director Jaising Ronghang Ahin Pen Thanpon News X Report News Time Karbi Anglong Apangsi Nilimen Jaising Ronghang Nili Managing Director Jaising Foundation Trust Lapen Ku Hillstar Football Club Dak Malongari Nilitum 7 July pen cheng konsi pinian angdong giti dapat sudah ekonong lo kadok we tim thongkebra hinido lapen angdong giti long dapat supon ke Jirpo Unity dan daghat lapen KSC Paklongkam branch atau manggong si Jirpo pon lo si Paklongkam KSC branch sombang 54 pen cepahai pon si Jirpo Unity han parem pon lo thik lason dak taksi nili labangso nili Jaising Foundation Trust ayen pen labangso khala ki dipon ke Dakowe ke mi toman kapathu ahin paching tho ponang posi nilihin pen rong pon lo thekla sonna thasi lang tom raki or mul hai sme kirim la pen jenglok social media a platform pen jenglok apreka son seminon online gaming pen jenglok apreka son topic sme lahaya bang isi apor che maintain pen ala tom ka charlie na thu la pen ko kapathu hin sami isi track yang sedang rapet lo polate ino ramonit ke success ya pan la pen alang li career ka chesalaim pan messenger posi nilihin pen jong pon opening hot bangke teaming ingkoi mate wrong ingkoi tumhan bangke football volleyball materials ron ponji posinilihen penlam chakchi ti pono onsame pini bangke kadagowe teaming koi rapho mate wrong ingkoi rapho atuma phansi football volleyball bangke nili hin jungjung pen Jaising Foundation Trust hin penile tuma team kadagowe penile tum football la pen volleyball bangke nile tum la wrong ingkoi rapho tumhan bangke ron ponlong lo Jaising Foundation Trust ahin pen bangke kemang kon kela pehelo nani kidu ke boy da pen chenglok isu kun ila pen chenglok aprek ke charlie ahin la pen khela dulai hin jong si mani bang jong si crisis so la pen kenang so do polote nilitum Jaising Foundation Trust ahin pen ke unan ke rabdun ji la pen bor idun ji la pen alang tum kisung ke boy hot bang ke arjap dun tibji posinilin pen lang taklan ke nili ke thikon mang ke nilitum team la Jaising Foundation Trust ahin pen ke pachu head semi paklang pon lo enter village la korkan thiang kangan bangke enter village la pen volleyball bangke la enter club system si ladak la korkan thi area bang diponji posinilihin penjong ladak tekso langso LP school long patlong pop la bangso apatha kanitum akaprek phanke churu lo la nitum churu ponji Sir Jaising Ronghang alang like managing director lo la Jaising Foundation Trust long alang nitum hanang kerapen pini Hillstar Club pen terapsi Inu dak summer football na tournament final ng dungkiti along bani tum mission attention ponong lo kasi alang lipan kebang jelang long stamini tum mahin penit ng club pen kelang lilong kakit arjab dun versi dapen arnam hirdum beta hang pidun versi alang lipan di tum Hillstar Club pen suri ni churu pajor lo kan si pini aning kimilo je tenang anak club tum mangke non chingthur thedat umat hasi alang li
pini kale sport material ka be tumhan an tame pini ron ko ra po tumhan alang li football la pen volleyball tame lang li pipajur pon lo la si kado ya rat tame pini sel lo je lang li tumta ning sam ulo la pen ning arong ulu pasi lang li jising sar phan kado we tame chur pon